En el día de hoy lo que voy a hacer va a ser recorrer California por la costa, por la autopista número 1. Es famosa en todo el país porque prácticamente va subiendo hacia el norte o bajando hacia el sur a ras de costa, viendo un montón de playas, bosques, acantilados. Así que después de haber estado en los sitios más turbios de San Francisco, yo creo que es una buena decisión. Nos vamos por la 1. Maybe I'm obsessed with a hurried rush. Whenever I slow down, I beat myself up. California One o Ruta Estatal 1 es una carretera que te lleva durante 1055 kilómetros a lo largo de la costa de California, con la particularidad de que fue construida literalmente entre el mar y la montaña. No he visto el Golden Gate, pero estoy viendo las puertas abiertas del océano. Sin embargo, cuando se construyen carreteras en esta clase de geografías, aumenta el riesgo de deslave, pues si las condiciones meteorológicas se recrudecen, aumenta la probabilidad de que sucedan deslizamientos de tierra como estos que cortan la ruta hasta que, un tiempo y varios millones después, se reconstruye. Hay que tener suerte tanto para que no te pille en medio como para que si se deforma la carretera, anticiparte a tiempo, tal y como me pasó aquella vez en El Salvador. Me están cantando El Salvador. Coño, chaval. Hostia puta. Joder. Las inclemencias meteorológicas son potentes aquí, Pues falta media carretera. Chacho, Virgen Santa. Ave María Purísima sin pecado concebida. ¿Eso qué era? Aunque si hablamos de salvadores, en Estados Unidos te los encuentras a cada rato. Have a nice day, man. Enjoy that. Thank you. Have a great one. You too, man. Enjoy. For picking it up, Point Break, proud effect to everybody. Love y'all forever. Take this energy, share it to the world. I know you are. You set up. Thank you. That's the one. Same energy for you. It's this day. It's our era now. This is what we're talking about. Celebrating, picking that up. This is an energetic expression. This is alchemistry. This is light work. This is the crystalline form inside of ourselves looking to make a connection. Knowing in so doing we are presenting a present that is a gift known as now. And sharing that. Open up that gift and share it to whom? Everybody, everywhere. Because we can. Because we can. And we are. We can and we are. Connection is made, man. Have a nice day. Enjoy. Thank you for spreading the good energy. Chao. Tío, son muchas cosas pasando al mismo tiempo en Estados Unidos. Este tipo de personajes que se conectan con la fuente abundan en Estados Unidos y yo ya me había cruzado con más de uno. For how long have you been walking? 28 years. 1996, the spirit came to me. I walked 10,000 plus miles. Then I had to walk 10,000 plus miles again to make sure I got it right the first time. Y en esa distancia, uno aprende incluso a rapear divinamente. Hold it there. I'm like a holy solar flare. I'm resurrected in an hour of time will come where every man, child, and woman will respect it. Everything I say is manifested. And while I have your attention, let me not forget to mention I speak from the Most High, seventh heaventh dimension. Because I've been made a solar logos, super cosmic Christ conscious beast who comes from the farthest point east, been given a master key to the alchemy that fulfills Jesus Christ and Hopi prophecy. And that's why I stand where I am. Peace. Son los nuevos profetas yanquis del siglo XXI. Hostia, chaval. Una vez más, el Océano Pacífico nos acompaña a la izquierda. Desde que empecé en Chile, lo viene haciendo. Cuando fui a Brasil me separé un poco de él, pero siempre vuelvo. Porque llevaba años queriendo ejecutar este sueño y lo estoy ejecutando. Bien ejecutado además. 7 años. Me están saliendo canas y todo.
Cómo me alegro de haber venido por aquí. No me canso de mirar, ¿eh? Para aquí y pulsa el botón. Ponte en verde, por favor. Muchas gracias. Qué bonito, tío, qué bonito, qué bonito. A todos os saludo, a todos. Tras ir todo el día a ras de la costa, la carretera viró súbitamente a la derecha, conduciéndome a un denso y profundo bosque, prólogo del Parque Nacional Redwood. Y lo impresionante de esta parte de California es que te alejas un poco de la costa, 5 minutos, 10 minutos, y te metes en unos pedazos de bosque que pareciera que todo alrededor es virgen. Estados Unidos, que explota medio mundo, pero el territorio nacional está bien conservado. Los árboles es que no se talan aquí, se talan en Michoacán y se los traen. El problema es que el impulso consumista tan radical que existe en Estados Unidos tiene un gran impacto en el resto del mundo. Para que la gente de Norteamérica y también de Europa, digamos, pueda tener el estilo de vida que tiene, inevitablemente, con el grado de desarrollo que tenemos hoy día, va a generar un impacto considerable en las zonas donde se producen las materias primas que luego se transforman en las cosas que ellos compran. El hecho de que la economía sea tan boyante aquí, inexorablemente va a afectar al resto. Es como si estar tan desarrollado también tuviera efectos negativos, ¿verdad? Porque al final, ¿qué haces? Estás trabajando, estás ahorrando y te compras primero la camioneta. Luego te compras el baúl este donde meterás un montón de otras cosas. Pero luego dices, me voy a ir a por la autocaravana, la que se arrastra. Y luego, a los 2 o 3 años, vuelves a decir, me voy a comprar la que tiene un motor para ir mejor. Mira, esto es increíble de California. Por ley tienen que hacer esto. Muchas gracias. La ley californiana obliga a los que van en 4 ruedas a orillarse a la derecha para que pasen las motos. No es porque quieran, es porque la ley les obliga. Eso es brutal. Bueno, iba diciendo que todos somos partícipes y cómplices de esto en mayor o menor medida. Es la trampa del dinero que surge para tener seguridad y algo de estabilidad y luego se convierte en un sinfín. Si es que ese es el tema. Yo muchas veces me lo planteo, digo, pero ¿para qué trabajo? ¿Para qué estoy haciendo este dinero? ¿Qué voy a hacer con él? Compraré una casa y cuando esa casa ya esté pagada, ¿qué haré? Compraré un coche y luego otra casa. Es un círculo vicioso que tiene la aprobación y el pulgar hacia arriba de toda la sociedad porque es sinónimo de que te van bien las cosas, pero es insostenible a largo plazo de manera generalizada. Ahora lo hemos ido más o menos sobrellevando porque es el 20% de la población el que lo puede hacer, pero imaginaos, no digo el 100%, con que solo sea el 50%, ya creo que es prácticamente insostenible, salvo que los procesos de producción y las materias que consumimos cambien mucho. Dime tú cómo se sostiene esto, si solo con el 20% de la población teniendo, digamos, este estilo de vida, nos hemos cargado el 70% de la biodiversidad del planeta. Es pura matemática, echa las cuentas. Un 40% de población haciendo eso, ¿qué sucede? Que nos cargamos el 140% de la biodiversidad del planeta. Mi teoría es que de una u otra manera seremos regulados. Es inevitable. Como virus y bacterias se nos fue de las manos. La naturaleza nos regulará. La gran pregunta es, ¿cuándo lo hará? Y ahora se me cruza un oso, me reviento y soy regulado en el acto. Madre mía, qué majestuosidad natural, ¿eh? Estoy buscando el lugar de acampada de hoy. Se llama Albee Creek Campground. Y no sé si estará lleno. Seguramente sí. Madre mía, tío. Es
que mira lo que es esto, ¡Wow! Yo no soy biólogo, no soy entendido, pero diría que esto es bosque primario absolutamente. El bosque que siempre estuvo, bueno, el que estuvo desde que murió el anterior. Es bestial, ¿Qué paisajes naturales tiene de Estados Unidos? Definitivamente es lo número uno que me gusta, lo natural, lo cual es antagonista de lo número uno que no me gusta, que es lo antinatural. Piénsenlo bien. La naturaleza es sencilla y bella, sin necesidad de lujos ni accesorios. Ella fluye sin prisa, a su ritmo, sin apegos ni ataduras. No busca admiración ni reconocimiento porque sabe que para ser perfecta, lo único que necesita hacer es ser ella misma. Pero ¿cómo no reconocer lo bello? ¿Cómo no admirar lo que nos da la vida? Madre mía, tío. Completamente anodadado. ¿Sabíais que en el universo la madera es mucho más escasa que cualquier otro diamante, mineral o piedra preciosa a los que normalmente le damos más valor? En realidad, si comparásemos con las existencias del universo, lo que el universo tiene en stock, lo más valioso sería la madera. Es lo que menos hay. Y además, es que es lo que nos provee la vida. ¿Cómo no va a ser lo más valioso? Es una lógica aplastante, ¿no? Me siento muy pequeño ahora mismo. Me siento minúsculo, enano, diminuto. ¡Qué bestialidad, hombre! Bueno, aquí está el letrero del camping. Albee Creek Campground. Si te vas a un hotel, te pierdes esto. Si vienes a un camping, lo ganas. Como decía Jodorowsky, lo que no hago, me lo quito. Lo que hago, me lo doy. Uy, uy, uy. Creo que hay alguien en la caseta, tío. No me van a dejar. A darle pena. Eso es lo que toca. A darle pena. Es una ranger, ¿no? Sí. Hello. How are you doing? Fine. How are you doing? Well, I'm quite tired, actually. 9 hours on the road. You checking in? I don't have a reservation, actually. I tried through the website recreation.gov. That's not. Yeah, for state parks, it has to be California State Parks. ReserveCalifornia.com. Damn. We have sites on here. You can pick something off of there, Oh, yeah? There's something available? and you can put $35 in the envelope. All right. It has to be $35 cash for the envelope, and pick something off there. Someone already took 9, but you can check the other ones out. All right. Okay, I'm gonna check. Thank you. Pues qué suerte, porque parecía que estaba lleno. Eso es lo que vi en un cartel antes. Este es el sitio 37. ¿Cómo se lo montan, tío? Es que se lo montan muy bien. Nos ilumina aquí un poco. Vamos, unos $35 pagados con mucho gusto, Bueno, pues hemos llegado aquí a Redwoods. Voy a acampar en el número 10 y... ¿Está sonando el teléfono? ¿Cómo es posible si pone fuera de servicio? ¿Lo cojo o no lo cojo? Sí, dígame. Ajá. Está bien. Ok. Ahora se lo digo. Que os suscribáis al canal. Que no os cuesta nada. ¡Suscríbanse! Vamos a medir el aceite que más nos vale. Estamos perfectos. Qué bien, supernova. Ha perdido un poquito, Ha perdido un poquito, pero no mucho. Buenos días por la mañana. Os voy a enseñar una cosa muy interesante. Esto es donde se almacena la comida. ¿Por qué? Para que no puedan cogerla los osos. Para eso es. Nada más y nada menos. Aquí tengo algunas de las cosillas que cené ayer. Tomates orgánicos, el salmón de Alaska. Imaginaos lo que le puede gustar esto a los osos. Esto un oso lo huele a kilómetros. Les pirra el salmón. Qué buen verbo, pirrar. Me sobró un poco de queso, que lo voy a desayunar ahora. Y el postre va a ser... no sé si melocotón o seguramente un mango.
El mango base. Me encanta desayunar en un camping por la mañana. Es como que siento mucha paz. Este queso, para cenar, para almorzar o para desayunar, está buenísimo. Y como ya es tradición, voy a contestar otra pregunta. Hay muchas preguntas por ser contestadas en este juego y en la vida. Va a ser esta. Hostia, esta no la puedo hacer. Como no se la haga alguien de allí. Es momento de dar amor. Abraza a la persona de mi frente. Vamos a tener que dejar para otro momento. Pues llamo a la persona. Jackie, ¿puedes venir un momento, porfa? Son mis vecinos del camping que estuve ayer con ellos tomando un té. Y el juego ha decidido que esta sea la carta, pues esta va a ser. Es que contesto un juego frente a las cámaras de vez en cuando y me ha salido esto. Hola, ¿qué que tal? te dé un abrazo. Mira, Oh my es momento de God. dar amor. Abraza a la persona de enfrente. Muchas gracias, qué hermoso. Gracias. ¿Quieres muchas jugar? Gracias, sí. Venga, normalmente son preguntas, pero hay veces que son actos. Mira esto, imagínate. Oh my God. Ok, voy a sacar una carta. Coja la cámara para Esta fue la enfocarte. que me llamó. Un segundo, espera. ¿Cuál canción hace que tu cuerpo baile? Hay muchas canciones que me hacen danzar. El jazz, el blues, las canciones espirituales, el mantra Hare Krishna me hace bailar como nunca. El reggae, un buen rock me hace danzar. Es difícil para mí decir una sola canción porque hay muchas canciones, mucha música que me hace bailar. Sin embargo, la carta ha sido muy específica. Cosmic Girl, Jamiroquai, él me hace bailar. Cosmic Girl. Ok. Que tengas lindo For día, sure. ya que ha sido un placer conoceros. Gracias, Agustín, igualmente. Mucho amor para todos. Yo no sé mucho de casi nada, pero sí sé que el hombre insensato busca la felicidad en la materia mientras que el sabio la hace crecer bajo sus pies. A veces a los sabios los llaman locos, al igual que son llamados locos aquellos que fueron vistos bailando, como decía Nietzsche, por quienes no podían escuchar la música.